Луганскы ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты цӕрджытӕн Цӕгат Ирыстоны ссардтой куыст. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар сӕрдары хӕдивӕг Элла Авакова. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 10 адӕймаджы кусын райдыдтой, рӕстӕгмӕ сӕ кӕм ӕрбынат кодтой, уыцы рӕтты. Ведомствойы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй дарддӕр дӕр архайдзысты ацы хъуыддагыл. Ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыд уӕгъд куысты бынӕтты хыгъд дӕр. 14 куыстдӕттӕджы бацӕттӕ кодтой 202 бынаты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны суазӕг кодтой Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтӕй 329 лигъдоны. Уыдонӕй 190 сты сывӕллӕттӕ. 8 человек в Тамиске. Один человек оформлен, принят на работу в санатории «Юность». В санатории «Осетия» пока таких возможностей нет. Мы мониторим ежедневно, списки у нас есть. С Минтрудом организовано оперативное взаимодействие. Они сразу нам предоставляют списки людей, которые прибыли. И вот буквально со вчерашнего дня еще появились желающие, которые хотели бы работать. Чем мы можем помочь, мы готовы. Мы в этом процессе вот буквально оперативно.